Apo lai kau keja tu, Pik? Ko ha ni, mau babak pinang teh ha. Ni lengan-lengan puaso ni dak. Bak e pinang nan lolong. Eh, ku yo piti ka piti je pangana kau manyiyik eh. Oh iyo, pado nek sayo ni dak tu dak apo-aponyo sambil-sambil duduak ni. Ha, jadi je piti dek esok ini. Lah ngumpul-ngumpul piti tu di jayo aku gak madak. Kok lai cukuik dek esok eh. Bali je esok. Tu kan dak yo tu lanjo-lanjo lang aia je lai nyo dak. Lah bapo kini sakilo lai ya? Lah bapo lah ni murah pinang ke kini nyo 3.000, 4.000 ah sakilo. Eh, murah nyo tu. Ya, tapi kalau 1 kilo tu satan kalau banyak piti. Ah, banyak dek an tu lai dapek jayo tambah ayo dek kini. Banyak piti ku dek esok deh. Dek minta THR ka ku sok mayo nyo tu. Kok lai ado piti nan agiah ni sok ya? Tu kan ado ya, dak amuah dek minta mintaan ni lah. Eh, bayo lah, lai pai bayang tarawih ko ga? Lai, tapi awak talambek pai patang ni dak? Ni lai pai tu? Eh, den sudah buko, jadi langsuang pai den kali ko nak nampak den dek urang dak, sudah pai tarawih deh. Duduak den paliang muko nyo ko deh. Tu harus nampak dek urang ni.